Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemuliaan Nabi dan Rasul yang ke-11 yaitu adalah Nabiullah Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf ini anak ulih Nabiullah Yakub. Yakub anak ulih Nabiullah Ishak. Ishak anak ulih Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Di dalam kitab Nabi Yusuf itu Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Nabi, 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 nabi. Nah, itu ta. Jadi Nabi Yusuf nabi, diisi abah, abah sidin nabi, diisi kai, kai sidin nabi, diisi datu, kuitan kai nabi. Yusuf bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim alaihissalam. Mudahan anak cucu kita ada nang alim-alim, insya Allah. Amin. Nah, kita lihat tafsir. Anu, ulun kepingin setiap nabi itu ada Qur'annya. Lah. Lihat surah Yusuf, surah Yusuf. Itu padilahnya ada tuh. Jadi siapa galau, sakit hati, inggih. Napa kah nang maulah sakit hati? Anu, lampahakan, bacaakan surah Yusuf. Jadi urang yang membaca surah Yusuf itu insya Allah kasusahannya diangkat Tuhan. Sebagaimana Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf ini masya Allah kisah pemulaan tuh sadih. Nah, Yusuf, kita lihat surah Yusuf ayat 4 dengan ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Yusufu li abihi. Idz, ketika, qala Yusufu, berkata Nabiullah Yusuf alaihi salam, li abihi, kepada abah Nabi Yusuf. Siapa? Yakub. Ujar Nabi Yusuf, "Ya abati, wahai abah ulun." Ya abati itu wahai abah ulun. Kada mengiau ngaran lah. Ulun lihat di dalam kitab itu, mun ada anak mengiau ngaran kuitan, itu termasuk man'ur rezeki, menagah pintu rajaki. Jadi kada boleh ngiau kuitan tu lawan ngaran. Gitu kada boleh. Mun kawa di HP, di nomor HP itu jangan ngaran kuitan, jangan. Abah. Nah, sama itu ta. Jadi abah itu abjadnya A. Gitu tuh. Hanyar abah mintuha. Hanyar ading yayang umanya. Jadi ulun maandak bini ulun di HP itu nomor 3. Jadi abah, mama, abah mintuha, hanyar ading yayang. Masih ai ading yayang. Gitu ta. Nah, gitu ta. Nah, jadi sama itu ta. Kada nang nomor bini paling atasan. Nomor kuitan jauh di bawah. Gitu ta. Mantang-mantang abjadnya Yusril ngaran. Huruf Y itu kan terakhir di bawah. Gitu ta. Anu, jangan. Jadi abah mama paling atas. Sama bemobil. Bahari punya bemobil, inggih, baik itu abah saurang, abah mintuha, sidin di muka. Bini ulun, anak ulun, ulun suruh ke belakang. Rancak haja di muka jua. Lawan kuitan kan jarang. Sakali-sakali itu nah. Ini melajari, ini mudahan murah rajaki berataan, amin. Sama itu lawan kuitan, lawan mintuha ta. Jadi saurang nyupir. Ya kah? Jadi mintuha di sebelah kiri saurang atau kuitan saurang gitu. Terkadang urang tuha tu kada hakun kan ngaran mobil anak kan. Kita si anak ai beakal-akal. Bini ini nah bedahulu masuk ke dalam mobil ke belakang. Jadi, di belakang kah? Inggih, pian di muka. Nah, sama ini. Ini kada, seorang menyopir, bini seorang di higa seorang, anak seorang di tengah. Kuitan seorang duduk di ban sirap belakang. Bepala banget bisi anak sama itu. Nah, dinta. Anu, mudahan bakti lawan kuitan. Ya abati, wahai abah ulun, inni raaitu ahada asyara kaukaban. Ulun bermimpi. Raaitu tu bermimpi. Bermimpi melihat 11 bintang. Kita belajar bahasa Arab, ra'a itu ternyata masdarnya ada tiga. Nggih, ra'a, ra'a, yara, ru'yatan. Ra'a, yara, ra'yan. Ra'a, yara, ru'yan. Nah, sama itu. Nah, munnya ada ra'a bimakna ru'yatan. Ru'yah itu artinya ru'yah fil ain, melihat lawan biji mata. Nah, itu tuh. Nah, ini ulun melihat pian. Nah. Nah. Nah, kadada nang taguringnya, kadada. Nah. Kadada. Bangun berarti. Itu berarti ru'yahnya fil ain, berarti melihat dengan mata. Satu. Yang kedua, ada maknanya ra'yun. Sama pada ra'a, cuma masdarnya ra'yun. Ra'yun itu fil qalbi, melihatnya dengan hati. Ada melihat lawan biji mata, ada melihat lawan hati. Melihat lawan hati itu apa, guru? Ra'yun itu artinya berpikir. Bepikir itu tuh nah. Karena kiapa guru ulun nih bagusnya? Ulun nih guru macam-macam deh gawian atau kayaknya kada cocok gawian ta. Ayo pang. Kada bemimpi kada sidin. Melihat kan kada jua, jadi sidin tuh nah bepijim. Anu, memandang dengan pandangan hati. Apa guru? Hadang di sidin dahulu. Aku mata nih ngantuk nah. Oh, ikam nih jar sidin bagus bejual emas. Nyata ai bagus bejual emas. Bejual emas tuh kadada nang kada bagusnya. Nah, ada. Modelnya nang kadada. Ada. Nah, itu namanya ra'yun. Anu, kita nih pandangan utak akal kita, hati kita nih terkadang beda. Guru dengan murid pun bisa berbeda pandangan. Kakak lawan ading pun bisa beda prinsip. Laki dengan bini pun sama. Kada kawa ai lah, nya ra'yunnya berbeda. Gitu ta. Kada sama. Gitu ta. Saikung lawan anak karas. Saikung manyariki, "Anak tuh jangan terlalu dikarasi." Ujar nang saikung, ujar saikung, "Situ terlalu lamah lawan anak." Han? Jadi model ada dua warna itu nah. Nah, gitu tuh. Abu Bakar beda dengan Sayyidina Umar. Nya ra'yunnya sama itu. Gitu. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, Imam kita Syafi'i itu berbeda dengan Imam Malik pada masalah rezeki, apalagi masalah fikih. Oleh karena itu ada mujtahid namanya. Nggih. Jadi Imam Malik berbeda dengan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i berbeda dengan Abu Hanifah. Terkadang Abu Hanifah berbeda dengan Ahmad bin Hambal. Gitu. Jadi ra'yun namanya. Jadi waktu itu ujar Imam Malik, rezeki itu, rezeki tuh, rezeki itu biar kada didatangi, biar kada dicari, mun tulisan rezeki kita ada datangnya. Jadi jar Imam Syafi'i, kada guru ai. Rezeki itu kita jemput. Kada mau kita tuh nganggur bagana di rumah. Dimapa handak datang rajaki? Ini bida pandangan, bida pendapat, bida prinsip, bida ra'yun. Gitu kan. Ternyata berjalan masa, entah beberapa hari, Imam Syafi'i itu keluar. Ketika keluar itu teliwati urang memanin kurma. Urang memanin kurma. Lalu dikiau urang. Syafi'inya masih anum. Kiau urang, hakunkah manggini'i? Nggih. Ayo, gini'i Imam Syafi'i. Tuntung manggini'i memutik kurma, lalu ampun kabun itu memberi'i kurma. Nggih, ujar Imam Syafi'i, nah, ini dalil ulun nih. Semalam debat lawan Imam Malik. Ini dalil ulun nih. Artinya seandainya ulun kada keluar pada rumah, kada manggini'i urang memutik kurma, barangkali ulun kada dapat kurma. Bagana di asrama pundukan, dimapa handak ulihi kurma? Ini berkat keluar nih. La rajula fid dar, tidak ada laki-laki itu di dalam rumah. Mengapa bahasa Arab rajul itu laki-laki? Rajul itu diambil kata-kata rijil. Rijlun itu kaki. Rajul laki-laki, rijil kaki. Mengapa rajul itu minar rijil? Artinya laki-laki itu bawa bejalan, cari ilmu, cari nafkah. Jangan di rumah, di rumah tuh bebinian. Mudahan paham. Nah, ditata. Nah, jadi wah bawa Imam Syafi'i, artinya bisi dalil nih. Katuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mengatuk rumah guru tuh usahakan lawan kuku dulu. Assalamualaikum. Kalau kok gurunya di kamar muka, kamar tamu, gitu ta. Jangan mau telapak tangan. Boi bakalahi pakai kuku. Nah, hadangi dahulu. Kalau kau sembahyang kanapa kah? Biki tapih kah? Hanyar kada keluar, hanyar pakai jari. Pakai jari itu dintu berarti. Tadi dintu, dini. Nah, assalamualaikum. Kalau kau sidin di kamar guring, nah, dintu ranai. Kada keluar ranai, hadangi dulu lah. Kalau kau sidin nang apakah bikin baju, pinta. Hanyar pulang lawan telapak tangan, gancangi sedikit. Assalamualaikum. Kalau kau sidin di padu, padu kah ngarannya? Dapur. Nah, ditata. Di hulu sungai itu dapur urang panjang jauh situ loh. Ditata. Dintu caranya mengatuk rumah paguruan. Mun kadada jua membuka, dintu mengapa jadi kada membuka? Rumah sidin bakunci. Rupanya kada melihat. Biar behimat bakatok. Adinta. Nah, munnya bakunci, ulun pasan, munnya pian bebawaan, gantungakan di lawang sidin. Gitu. Jangan dibawa bulik. Dasar kadada rajaki guru aja. Nyatai kadada rajaki, dibawa bulik. Coba gantungakan di lawang itu nah, di gagang lawang itu nah. Cuma munnya iwak tinggi sedikit. Kena rajaki kucing. Sama itu adabnya, ilmunya. Nah, ditetap. Dibukai ulih Imam Malik. Napa Syafi'i? Kada papa ai guru ai. Ulun menyambung nang kita semalam mujakarahan, nang debat semalam. Nih guru, dalil ulun, rezeki itu guru ai diambil kita keluar. Nggih. Jar guru masuk dahulu. Masuk, inta ujar guru, bulihlah marasani kurma tadi. Aku mulai subuh ni dada lagi keluar rumah. Hanyar sadar Imam Syafi'i, iilah. Berarti keduanya napa? Bujur. Jadi rezeki itu memang dua. Ada rezeki itu yang diambil, ada rezeki itu yang datang ke rumah. Imam Malik dasar kadada keluar rumah. Ternyata Imam Syafi'i yang tukang anjur. Oleh karena itu sahabat Nabi Muhammad itu ada dua. Sahabat Nabi itu terpecah dua. Ada namanya ahlul kasbi. Yang kedua ada namanya ahlu tajrid. Tajrid itu ya nang bubuhan Abu Hurairah, nang bubuhan ahlu supah tuh, nang pangajian di higa Nabi aja. Kalau bahasa ulun ahlu supah tuh ya pundukan. Ini bubuhan pundukan ini ahlu supah. Nya kada memikirakan nang bagawi. Nah, abahnya yang maungkusi ngarannya ahlul kasbi. Nah, iya, nang bubuhan Abu Bakar, bubuhan Umar, bubuhan Utsman. Karena beberapa orang yang dimakani bubuhan ahlu sufah. Itu di dalam kitab. Jadi sahabat itu yang mana-mana berusaha, nang mana-mana ke pasar, yang mana-mana beduit, kena duitnya kena dibagiakan ke ahlus sufah. Ahlus sufah ni betunggal mengaji. Pinta. I'anatul ibadah ibadatun, menolongi orang ibadah tu ibadah. Nah, jadi ada ru'yah, ada ra'yun. Yang terakhir ada ru'ya. Ru'ya itu pakai ya, pakai alif. Ru'ya. Ru'ya itu apa? Mimpi. Mimpi. Nah, mimpi itu terbagi tiga di tafsir. Dengarkan ulun. Siapa yang bermimpi, mimpi itu ada tiga. Satu, ada namanya hadisun nafsi. Hadisun nafsi itu artinya kambang-kambang guring. Hadisun nafsi. Nah, itu kambang-kambang guring. Inggih. Tamimpi di kapung hadangan. Kada baudu tuh biasanya guring. Yang kedua, ada mimpi itu takhwifus syaitan. Takhwif itu artinya manakutani ulih syaitan. Gitu. Biasanya mimpi itu mimpi nang maulah sakit hati, nang maulah sangka jahat lawan takdir Tuhan. Itu ta. Ampun maaf, termasuk ihtilam. Ihtilam itu adalah mimpi dari syaitan. Oleh karena itu Nabi Muhammad itu lam yahtalim qat, jar. Nabi Muhammad tuh kada pernah ihtilam. Berarti balignya Nabi Muhammad itu dengan umur. Mirip manakib Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul, sidin pun kada pernah ihtilam. Ihtilam itu nang takamih ditilam. Bemimpi kawin, basah tapi. Nah, itu namanya ihtilam. Itu minas syaitan. Minas syaitan. Yang ketiga ada namanya busyra minallah. Busyra itu artinya habar gembira dari Allah. Ada mimpi itu ta. Busyra, busyra, ru'yah sadiqah. Nah, ini Nabi Yusuf ini mimpinya bukan hadisun nafsi, bukan mahayal-hayal, bukan takhwifus syaitan. Ini bukan dari syaitan ini. Ini adalah minar rahman. Napa? Nang lahumul busyra fil hayatid dunya. Napa mimpinya? Ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ulun melihat 11 bintang dan matahari dan bulan. Ulun lihat bahai sabarataan sujud lawan ulun. Bulan sujud, bintang sujud, matahari sujud. Nah, dinta. Siapa 11 bintang? 11 bintang itu ya dasanak Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu anak yang ke-11. Bunyamin anak yang ke-12. Bunyamin itu busu, busu, bungsu. Nah, dinta. Berarti Nabi Yusuf itu menggiring bungsu. Berarti kakak Nabi Yusuf besepuluh. Nya jumlahnya 12. Nah, gitu, 12. Cuma Nabi Yusuf itu lawan Bunyamin seabah semama. Nggih, kalau yang besepuluh di atas itu seabah cuma kada semama. Itu di kitab ta. Dinta. Berarti Nabi Yusuf melihat 11 bintang. Ini dalil menunjukakan dasanak-dasanak Nabi Yusuf itu kesesebelasnya nabi sabarataan. Bunyamin nabi, Yahuda nabi, Syam'un nabi, siapa-siapa lagi ngarannya nang tu. Besebelas tu sabarataan nabi. Cuma Nabi Yusuf itu nabi dan rasul. Itu kehendak Tuhan sudah. Itu kehendak Tuhan. Jadi Nabi Yusuf itu nabi dan rasul, adapun nang besebelas itu adalah nabi. Nah, dinta. Anu, cuma Allah menghendaki sawat dasanak sidin nang besepuluh itu membuang Yusuf ke dalam sumur. Itu tah. Cuma seberataan diangkat jadi nabi seberataan. Diangkat jadi nabi, nggih, cuma Nabi Yusuf lah yang jadi pemimpinnya karena nabi lawan rasul. Kemudian wasyamsa wal qamar. Matahari itu siapa? Matahari itu abah sidin, Nabiullah Yakub. Qamar, qamar siapa? Qamar itu mama sidin. Cuma bukan mama sidin bujur lain, karena Nabi Yusuf lawan Bunyamin itu yatim. Anu, mati beranak ketika meranakakan Bunyamin, mama Yusuf lawan mama Bunyamin tu meninggal. Anu, di kitab tu mati beranak. Nah, otomatis itulah mengapa Yusuf tu paling disayangi oleh Yakub. Di samping Nabi Yusuf itu bungas, Nabi Yusuf ini dapat bisyarah, Nabi Yakub ini tahu Yusuf ini macangan jadi urang harat. Ini mimpinya dari Allah nih. Dua, yang ketiga Yusuf Bunyamin tuh yatim. Jadi yatim itu yang maulah sayang. Nah, lalu bahiri nang lain tuh kisahnya. Nah, gitu. Jadi Kamar tuh siapa? Kamar itu dasanak arwah mama. Inya di kitab itu syariatnya Nabiullah Yakub bulih kawin mangumpulakan kakak lawan ading. Jadi kakak dikawini, ading dikawini. Kalau kita syariat Nabi Muhammad kada boleh. Kada boleh mengawini, kakaknya dikawini, adingnya dikawini, kada boleh. Mengapa gerang? Munnya bemadu, kasiah behirian, harau bedasanak bekalahi. Jadi gara-gara dikawini lalu mamagat tali silaturahmi. Agama Islam ni langkar, langkar. Anu, kaluku bakalahi nih, madu sama madu nih nah bakalahi, apa kakak lawan ading nintu ketika dikawini maulah bakalahi, berarti mamagat tali silaturahmi urang badasanak. Di situlah timbul syariat kada bulih mamadu dua badasanak. Islam tu langkar. Kada bulih mamadu antara anak kamanakan lawan anak kamanakan lawan acil. Acil, acil. Kada bulih. Inta. Cuma tagatuk tetap batal. Tagatuk ipar batal. Ada urang batakun, "Guru Anur ja, tagatuk ipar batal lah." Jadi ujar ulun, "Jangan ipar, tagatuk bini aja batal." Iilah jar. Kan ipar tu dasanak bini. Nah, munya meninggal atau bepisahan, itu pun kada boleh langsung kawin. Kaya beridah. Nah, dintu. Ikam kutalak satu, lalu kawini adingnya atau kawini kakaknya. Mangawini kakak ngarannya naik ranjang, munnya mangawini ading turun ranjang. Urang bahari tuh. Jadi ada naik ranjang, ada turun ranjang. Nah, habisakan dulu idahnya. Kena mangumpulakan dua badasanak kada boleh sama itu. Itu di kitab ta. Nah, gitu tuh. Jadi bulih kawin. Cuma bulih kawinnya enggih sudah tuntung bepisahan. Munnya bakumpul kada bulih, dikumpul kada bulih. Agama tu langkar. Cuma Yakub kakaknya dikawini, adingnya dikawini. Maninggal mamanya Yusuf. Otomatis Qamar di situ acil Nabi Yusuf. Itu di kitab. Mamanya nang selain Bunyamin lawan Yusuf tah. Nah, dia minta. Apa ujar abah? Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Ala ikhwatika. Fayakidu laka kaida. Inna syaitan lil insan aduwwum mubin. Ujar Nabiullah Yakub, Yusuf, la taqsus ru'yaka. Anu, jangan bakisah, nak lah. Jangan bakisah ka dasanak. Jangan bakisah. Ala ikhwatika, kepada saudara ikam. Fayakidu laka kaida. Kaina nakai kaluku bahiri. Nah, inna syaitan lil insan aduwwun mubin. Karena nakai saitan tu bagi manusia musuh yang nyata. Ini pelajaran bagi kita, pelajarnya sama ini. Dangarakan ulun. Siapa badasanak kada barawaan. Umpat batakun ulun, adalah urang badasanak kada barawaan? Ada. Napakah masalahnya? Ngaran baparakan ni saranggang-ranggang urang wajar ranggang, nya urang. Saranggang-ranggang bakula, ranggang banar. Entah bida prinsip kah atau apakah, wallahu alam. Ini bujur nih pandir ulun nih. Jadi kakak lawan ading kada barawaan. Ada nang kuitan lawan anak kada barawaan. Bapala banget hidup. Di teta. Nah, dangarakan ulun. Nang bakal badasanak bakalahi. Ingatakan subuh ini. Inna syaitan lil insan aduwwun mubin. Ini rasuk kalimat ayat ketika Nabi Yusuf jadi raja di Mesir, ya kah? Abah, acil, jadi mama ai jadinya. Karena mama saurang meninggal kan. Dasanak nang ba-11 datang ke Mesir, bepindahan dari Madian ke Mesir, tinggal karena Nabi Yusuf kan jadi raja. Nabi Yusuf sugih. Jadi sidin umpat ulun aja. Umpat ulun dintu. Jadi ujar nang badasanak nang ba-10 bahari nang manampiling lah. Nang bahari mambuang ka sumur tah. Ampun Yusuf ai, ampun Yusuf ai. Ampun, kami bahari nampiling ikam. Bahari kami mambuang ikam ka sumur. Apa jawaban Nabi Yusuf? Ujar Nabi Yusuf, "Enggih, kada papa, Ka ai. Pian jadi kaya itu karena pian dirayu, diguda, dibisiki ulih syaitan." Jadi antara Nabiullah Yakub lawan Nabi Yusuf itu ayatnya nyambung. Artinya sama ini, kada usah lawan dasanak tu bakalahi. Kita jangan nyalahkan dasanak, yang kita salahakan nyaringi sedikit. Kita jangan nyalahkan dasanak, sakalipun dasanak tu agak kasar lawan kita. Anu, inya tu jadi kasar karena diguda-guda oleh syaitan. Berarti seakan-akan dasanak kita itu, apa yo bahasa ulun yo, anu, polisi manimbak polisi, yang polisi manimbak ni disuruh atasan, napa ngarannya ta? Jadi inya ni sarba salah, kada ditimbak, saurang ditimbak. Apa, kawin belum? Paham pandir ulun lah? Berarti yang salah itu siapa? Lain atasan, lain. Anu, si saitan, si saitan. Munnya sama, iya tak? Paham pandir ulun? Jadi dangarakan sama ini aja. Nggih, entah itu bejiran, entah itu bemasyarakat, entah itu bedasanak, entah itu bakaluarga, mun ada pandir kasar nang maulah kita kada nyaman perasaan, kada usah gin sarik lawan inya. Inya jadi kurban syaitan. Berarti yang patut kita salahakan syaitan. Nang allazi yuwaswis fi sudurinas ngintu tuh. Dintu tu Nabi Yusuf mampu memaafkan dasanak. Mengapa? Kada papa ka ai, pian kada salah, saitan yang apa, maumbak-umbak, mangumpur-ngumpuri. Apa bahasanya ta? Nah, dintu. Sama itu. Jangan dikisahkan nak lah lawan dasanak, inna syaitan lil insan aduwwun mubin. Jadi sekali lagi, munnya kita bakaluarga, badasanak, lalu sampai kada barawaan, berarti pian kada paham lawan ayat Quran. Ayat Quran itu jangan menyalahakan kita dengan sesama kita, salahakan syaitan. Karena inya jadi kurban jua, kurban rayuan oleh sama ini. Dulu ada di Martapura, parak Gunung Ronggeng situ ada Habib nang bisa menanam bayi urang, diberi banyu sampai muntah. Ampun maaf nih lah, ampun maaf, ampun maaf bebinian lah. Laki ni selingkuh. Empat maaf, selingkuh tuh salah kada? Salah. Kada jar. Ini macangan tahuan di tinda situ, demo macangan. Selingkuh tuh salah. Selingkuh tuh jangan diartii selingan indah keluarga utuh. Itu salah, salah penafsiran. Paham? Nah, dinta. Nah, ternyata laki ini selingkuh, ternyata bukan 100% salah laki. Laki itu kana duduk di warung kana banyu. Duduk di warung tuh nyata ai banyu. Cuma banyunya sudah kana anu, apa ngarannya, minyak nyong-nyong kah apa ngarannya itu teh? Anu model kaya sayang lawan si Jablay ngintu. Lawan bini tuh muar. Anu, bebinian ai jangan salahkan laki 100%, salahkan Jablay. Kita pisahan aja. Munnya bepisahan perasaan ulun beampik si Jablay. Beampik saitan. Laki kita ni sebenarnya jadi kurban sekalipun inya salah. Ni paham lah ni pandir ulun nih. Badasanak tuh jangan bakalahi. Jangan bakalahi. Bajiran jangan bakalahi, bakaluarga jangan bakalahi. Sekalipun inya salah guru ai, ini bener-bener kasar inya. Ini kalakuannya. Umpat betakun, inya jadi kurban siapa? Nyaringi sadikit. Jadi kurban berarti yang patut disalahkan siapa? Syaitan. Si Jablay. Mudahan paham insya Allah. Jangan, bahkan ada nang lalakian nang kaya itu, ulun ni dingai napa kana munnya melihat ikam anak muar kaya taminum pembanci ngintu. Cuma munnya ka warung situ bisa kaluar duit nah. Ayo ding tambahi, kaka ding tambahi. Ada nang kaya itu inta tambahi. Ya nang bawa ke Habib memberi banyu tadi. Dasar kaluar jua ya. Nang di parut itu dasar. Nah, jadi jar Habib ini kana ampun urang. Berarti pahamannya sama ini. Laki selingkuh tuh salah kada? Tatap salah. Pian jangan mencari jalan benar, jangan. Tatap salah. Cuma pasan ulun sabuting, jangan menyalahkan laki 100%. Karena ada orang lain yang maulah laki kita, laki kita jar. Tatawa bebinian. Laki mauk. Mudahan paham. Jadi bahasa Al-Quran ini luar biasa. Inna syaitan lil insan aduwwun mubin. Nah, berarti kan syaitan, ulun maafkan ka ai, pian kada salah ka ai. Karena menghalat antara ulun lawan pian di tengah-tengah syaitan. Itu tuh jadi kita nih ranggang ka ai. Gitu ta. Paham? Dintu tuh kita jadi ranggang. Di tangah-tangah ada syaitan. Nya syaitan tuh bisa banget memasuki di tangah-tangah supaya kita jangan silaturahmi, supaya kita jangan barawaan, supaya kita jangan, itu syaitan di tangah itu syaitan. Mengapa sembahyang kita kada khusyuk? Barangkali sembahyang kita saf kita ranggang. Paham? Dengarkan ulun. Mengapa sembahyang kita berjamaah terkadang kada khusyuk? Bukan terkadang lagi, rancak. Anu, ranggang. Karena munnya ranggang di tangah-tangah masuk syaitan. Itu tuh nang maulah syaitan tuh kawa masuk sama itu. Dintu jua. Jadi silaturahmi itu harus lah, gitu tuh. Silaturahmi itu harus, gitu tuh. Harus, apalagi bakaluarga badasanak harus. Nah, sudah kita tinggalkan Nabi Yusuf. Nomor 12, Nabiullah Ayub alaihis salam. Di dalam Al-Quran, cari surah Shad ayat 41 dengan 42. Wazkur abdana Ayyuba. Kisahkan wahai Nabi Muhammad. Baca manakib wahai Nabi Muhammad. Ha, berarti baca manakib tuh boleh. Kita. Abdana, akan hamba kami. Siapa ngarannya? Ayyuba, yaitu Nabi Ayub alaihis salam. Napa gerang Ayub itu? Idz nada rabbahu, ketika berdoa, memanggil kepada Allah. Nah, gitu. Nah, jadi berdoa itu gawian hamba. Jadi sekali lagi gawian kita adalah meminta. Gitu ta. Anu, mudahan jangan ampih meminta lawan Allah. Amin. Allahus Samad. Allah itu tempat meminta. Ya kalo? Gitu. Kullu makhlukin samidun ilallah. Setiap makhluk itu samid. Jadi samad itu bimana masmud. Allahus Samad itu masmud. Anu, masdar bimana isim maf'ul. Isim fa'ilnya kita. Jadi Allah Ta'ala itu tempat digantungi. Munnya digantungi itu isim fa'il. Setiap digantungi ada yang menggantungi. Siapa yang menggantungi? Kita. Mudahan kita bagantung ka Allah. Paham ya lah? Jangan begantung ke gajihan, jangan begantung ke makhluk. Mudahan hati ini ke Tuhan. Ya kah? Araha Pertamax belerang, araha. Araha Pertalite benaik, araha. Mudahan murah rejeki. Ya kah? Biar murah jua minyak, duitnya kadada, tetap ai larang. Ya kalo? Biar larang, duitnya ada, insya Allah murah aja. Asy-syakku fir rizki itu syakkun fir raziki. Urang yang ragu-ragu masalah rezeki hidup, urang tu sama ragu-ragu lawan Allah tukang beri rezeki hidup. Ulun ulang. Ini kita belajar sifat 20 nih. Siapa nang ragu-ragu masalah pamakan? Kayapa aku makan lih? Kayapa aku minum lih? Kayapa ungkus anak sakulah lih? Pundukan bepikiran jua Pertamax larang nih. Kayapa aku kawin lih, jar. Jujuran naik saku. Munnya ada sama itu taucap asyak fir rizki, itu syakkun fir raziki. Siapa ragu-ragu pada masalah rezeki, berarti urang itu ragu-ragu lawan Allah yang memberi. Anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta taskini. Engkau ya Allah menghidupkan ulun. Munnya kita Allah yang menghidupkan, berarti Allah jua nang memberi makan minum. Allah itu akramul akramin, Allah itu arhamur rahimin. Han. Jadi hidup nih dasar ke Tuhan. Dasar ke Tuhan. Dasar ke Tuhan. Kita nih pasti ada hajat. Kada mau kada ada hajat. Kada ada. Pasti ada hajat. Bahkan semakin sugih, semakin banyak hajat. Bisi motor berapa buah, pasti bahajat. Bahajat lawan siapa? Supir. Rumah ganal, pasti bahajat. Bahajat lawan tukang sasapu. Anak banyak, pasti berhajat. Berhajat lawan Tukang gaduh. Cobaan kada dicariakan maras mamanya. Kada aku basuruh cagat rambut ke atas. Jadi nang hantu beranak bini. Kada ni bujur pandir ulun. Jadi hidup ni ternyata semakin banyak beduit, semakin kaya, itu ternyata hati kita semakin berhajat. Jadi kalimat hajat tuh jangan pacul. Mudahan jangan sombong ketika berpangkat, amin. Jangan sombong ketika sugih, amin. Jangan sombong ketika alim, amin. Paham? Jadi sifat iftikar tuh kada mau pacul di hati kita. Yang kada berhajat tuh saikung haja. Allahus Samad. Itu nang kada berhajat. Hidup munnya merasa kada berhajat berarti urang tuh ngaku Tuhan. Nah, sama itu. Napa yu hajat Nabi ini? Massaniyasy syaitan binusbin wa adzabin. Ya Allah, menyentuh akan ulun ulih syaitan. Masuk syaitan di sini penyakit. Berarti penyakit itu datang dari syaitan. Penyakit itu datang dari syaitan. Menyentuh akan ulun ulih penyakit. Cuma tatap Nabi Ayub menyambat syaitan. Mirip Nabi siapa tadi di atas tadi? Nabi Yusuf. Jadi nang disalahakan tuh siapa? Syaitan. Kan? Binusbin, ai bi masyaqqatin, wa adzabin, ai bi alimin, dengan sakit, dengan perih, dengan payah. Nah, dinta. Dinta. Jadi garing kita. Nabi Ayub tuh garing. Ujiannya luar biasa. Apa ujiannya ya? Binatang ternak matian karena virus. Kebun kurma, kebun anggur kebakaran. Anu, bisnis usaha bangkrut. Di kitab tuh dinto. Sidin sugih, Nabi Ayub tuh sugih dan orangnya pemurah. Diuji Allah. Syaitan minta izin lawan Tuhan mauji. Ujar Tuhan, silahkan. Nah, dinta. Di kitab tuh rumah kebakaran, bahkan sawat meninggal anak sidin di dalam rumah. Bini-bini sidin maninggalakan. Cuma saikung yang kada maninggalakan. Saikung kada maninggalakan. Siapa? Anu, bini Nabiullah Ayub, cucunya ulih Nabi Yusuf alaihissalam. Rupanya Nabi Ayub tuh bisi bini. Bini itu adalah cucu Nabi Yusuf alaihissalam. Itu aja nang setia. Nang lain bini maninggalakan. Ini ngarannya cinta tuyul. Tahu cinta tuyul? Cinta tuyul tuh ada duit abang disayang, tak ada duit abang ditendang. Itu ngarannya habis manis sepah dibuang. Kada bisa berterima kasih. Rupanya bini Nabi Ayub nang saikung nih hakun menggaduh laki. Hakun susah lawan laki. Cucuk, cucu Nabi Yusuf, cucuk. Cucuk. Nya dasar darah anu jua, darah urang nang saleh jua. Nah, ditetap kabul doa Nabi Ayub, kabul, kabul, kabul. Turun Jibril. Ujar Jibril sambungan ayat, "Urkud birijlika hadza mughtasal baridun wasyarabun." Hampasakan batis ikam ka tanah. Nang kaya Nabi Ismail maninjak-ninjak ya, nang kaluar banyu Zamzam. Sama Nabiullah Ayub. Jadi dihampas sidin tumit, tumit, tumit. Tumit ini dihampas sidin ke tanah. Nah, sekalinya keluar banyu. Banyu itu dua buting. Satu dimandii, dua diminum makan. Nah, berarti kan menghilangkan penyakit tuh ada dua. Satu dari luar, dua hilangkan dari dalam. Gitu. Urang rajin munnya datang ke rumah ulun, Guru Anor, adakah amalan supaya capat kawin? Inggih. Atau amalan cupat beminantu. Ulun ni guru ai anak bebinian berataan. Jadi agin sidin. Siapa handak ambil gitu nah. Nah, dinta. Jadi ujar ulun sama ini, pian hakunlah saban subuh membaca surah An-Nur. Surah An-Nur lah, jangan anurnya. Surah An-Nur. Sekali aja membaca sesurahan, tiupakan ke banyu. Banyu itu bagi tiga. Satu ditamungasakan, ditamungasakan, satu ditamungasakan, mudahan palihatan urang bungas. Nur tu kan cahaya, palihatan barang, padahal aslinya kada bungas. Yang kedua, jar ulun diminum supaya cantik dari apa? Dari dalam. Yang ketiga, ujar ulun dimandiakan. Di mana ulihi tuh? Belajar lawan Nabi Ayub alaihis salam. Sama itu. Sama itu. Ada bahari paguruan ulun di Berabai sana, nggih, di Hulu Sungai, ka hulu ka hilir sudah baubat, sampai operasi, sampai ke mana-mana, kada wagas. Minta, ih ai, cuma ada yang anu, manyuruh, ayu pang minta banyu kulam urang baudu. Santri itu kan banyak baudu di kulam ganal, maambil banyu ngarannya wadu. Wadu tuh ternyata kaya Zamzam, banyu air udu tuh. Ulun belajar Sahih Bukhari. Di dalam Sahih Bukhari, minum nang kada makruh badiri itu dua. Selain itu jangan badiri minum. Satu, minum Zamzam. Zamzam itu baduduk kah badiri kah kada papa, kada makruh. Paham? Yang kedua, meminum bakas banyu udu. Jadi ternyata banyu udu itu seperti banyu Zamzam, di mana wajah sabahnya fis syifa, jadi ubat penyakit. Ambil sidin, bepadah sidin minta banyu pauduan kolam santri. Urangnya tuh berapa ribu tuh mengaji, berapa urang nang baudu di situ. Ambil sidin minum, sakalinya alhamdulillah wagas. Hen, nya Tuhan jua pang lah, Tuhan. Kul kullun min indillah, sunyaan datang dari Tuhan. Munnya datang dari Tuhan, kita bulikakan ke mana? Kita bulikakan ke mana? Ka Tuhan. Badoa, badoa, badoa. Doa silahul mukmin. Doa itu senjata kita, senjata kita. Ayo silakan berubat, cuma tatap meminta kesembuhan lawan Allah. Syifa itu dari Allah. Dokter itu jar mu'alajah. Dokter itu maubati, bukan menyembuhkan. Yang menyembuhkan itu siapa? Allah. Itu di kitab. Oleh karena itu, munnya sakit berlanjut, hubungi dokter. Jangan pukuli dokter. Itu salah. Aku aja dokter maubati aja. Kesembuhan tuh dari Allah. Bujur jua. Adalah operasi gagal. Ada, berarti dalil yang menyembuhkan tuh siapa? Allah. Nah, kemudian yang ke-13 Nabi Syu'aib. Syu'aib ini mintuhanya Nabi Musa. Nabi Musa ni kawin lawan anaknya Syu'aib. Mun kada Sapira, Sapura ngarannya. Nya bedua baading. Sapira lawan Sapura. Nah, Syu'aib itu mintuhanya Nabi Musa. Alladzina kadzdzabu Syu'aiban, mereka mendustakan Nabi Syu'aib. Mereka tiada terkaya daripada azab Allah, daripada siksa-siksa Allah. Artinya kada kawa berhindar. Nah, berarti pahamannya orang yang mendustakan Nabi, orang yang mendustakan lam yagnau, kada mau kaya, kada mau sugih. Mudahan cinta urang saleh. Insya Allah disugihakan Tuhan. Kada sugih harta, sugih hati. Kalu ku sugih kaduanya. Ya nang bahari tu Datu Kasyful Anwar, ya kah? Anu pendiri muassis kita Darussalam, nggih, sidin menduaakan siapa nang mangaji di Darussalam, ima-ima sugih, ima-ima alim. Atau jar sidin sugih plus lawan alim. Sama itu. Ulun gin beisi santri, ulun doakan, ya Allah, siapa yang mengaji di pondok, ya Allah, ima-ima inya sugih, atau inya ima-ima alim, ya Allah, atau inya alim lawan sugih-sugihnya, ya Allah. Amin. Kaya Nabi Ibrahim jua ai, imbah tuntung maulah Ka'bah, baamin kalo. Ismail maaminakan kalo, badoa kalo Ibrahim, "Ya Allah, ya Rabbi, ni nah Makkah ni kadada rumput. Rumput kada tumbuh." Batha, batha itu artinya padang batu. Kalau sahra, sahra tu padang pasir. Jadi Makkah tu dua aja kalimatnya, batha dengan sahra. Ada kalo lagu Gurun Sahara, Sahara tu pasir. Kalau batha tu batu halus-halus. Dimapa handak tumbuh kanas, salak, durian. Cuma ulun umpat batakun, seluruh buah ternyata takumpul di mana? Di Makkah. Sampai ka jaring-jaring ada di Makkah. Sampai ka petai-petai ada di Makkah. Ulun ni baumrah naik ka urang mukimin, ai, petai. Di mana ulihi? Han. Ulun melihat di dalam kitab itu, ketika Nabi Ibrahim berdoa sama itu, kabul doa Nabi Ibrahim. Napa gerang? Ada tanah subur di ilah Yordania, Urdun di kitab. Au Filistina, berarti Palestina. Au Syam, cuma seberataan Syam. Yordanianya kah, Palestinanya kah, Libanonnya kah, Suriahnya kah, itu kan Syam. Ada tanah subur dikukut oleh Jibril. Imbah dikukut oleh Jibril, dibawa Jibril ke Mekah. Tawaf, nah, tujuh keliling. Nah, tujuh keliling tawaf, tanah tawaf. Imbah itu dilimpar oleh Jibril ke mana? Ke Taif. Dilimpar ke mana? Ke Taif. Maka oleh karena itu kampung situ, tanah itu disebut Taif. Taif itu artinya urang tawaf. Tafa yatufu tawafan fahuwa taifun. Oleh karena itu di Taif itu tanahnya subur kada? Subur, tanam buah ini, tanam ini, tanam ini. Kaina nang di Taif itu buahnya turun ke mana? Ke Mekah. Hidup ni jangan kada berdoa lawan Tuhan. Gitu ta. Jadi siapa yang memusuhi urang saleh, siapa yang memusuhi habaib, siapa memusuhi guru, siapa memusuhi nabi, urang itu lam yagnau, kada mau sugih. Oke, sugih harta, cuma hati kada sugih. Mudahan paham. Kita menghendaki mudahan sugih keduanya. Mudahan kita kaya Nabi Sulaiman, jangan kaya Karun. Berarti sugih terbagi dua, ada sugih karamatan, ada sugih istidrajan. Sugih karamat siapa? Nabi Sulaiman. Sugih istidraj siapa? Karun. Sugih munnya pemalar, Karun. Sugih munnya pemurah, Sulaiman. Hidup pilihan. Mudahan sugih Sulaiman. Amin ya Allah. Han, diteta. Alladzina kadzabu Syu'aiban, mereka yang mendustakan Nabi Syu'aib, mereka rugi di dunia, bahkan rugi di akhirat. Jadi kadada bauntung. Urang yang memusuhi habaib, urang yang memusuhi ulama-ulama, kayapa aja kada mau bauntung. Ini pelajaran subuh ini nah. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Mudahan kita cinta Ahlul Bait. Mudahan kita cinta lawan urang saleh. Hidup sudah kada sugih. Hati barang sugih. Hidup kada paamal paibadah, mudahan dapat syafaat mereka di akhirat. Amin ya Allah. Adinta. Yang terakhir Nabi Musa sama Nabi Harun. 14 Nabi Musa, 15 Nabi Harun. Dalam satu ayat, qala sanasyuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaikuma bi ayatina antuma wa manittaba'akuma al-ghalibun. Ujar Tuhan, selagi kami kuatakan, syadda yasyuddu, nasyuddu, sanasyuddu, adudaka, adud tuh ini. Ini mulai siku sampai ke ketiak, ini adud. Adud. Adud tuh kan otot. Selagi kami kuatkan utut engkau, bi akhika, dengan saudara engkau Musa. Siapa saudara? Nabi Harun. Berarti Nabi Musa dilantik jadi nabi rasul, maka Allah jadiakan Harun pun jadi nabi, jadi rasul. Mengapa gerang? Supaya badasanak ini tolong menolong. Karena nang dilawan ini siapa? Firaun. Itu ta. Mudahan badasanak sama itu, amin. Mudahan badasanak tuh kayak itu. Nih nah, nih kakak nah, nih kakak nah, nih ading nah. Ya kalo, jadi si kakak menolongi ading, ading menolongi kakak. Munnya kadada nang utut nih kayapa begarak tangan. Mudahan paham insyaallah. Nah, jadi oleh karena itu, badasanak, bakaluarga, mudahan kita tolong menolong. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Nah, itulah barangkali pelajaran pagi ini. Inggih, mudahan kita disehatakan Allah. Inggih, mudahan murah rezeki, mudahan ditolongi umrah bahaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting, nah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Inggih, mudahan umur kita dipanjangkan Allah dan mati kita mudahan happy ending, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana ma madha ya wasi'al. Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.